wacha kuvisit shinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's yu mwakoyo nigo twerure korokia obwanjani bwaito gocha sabana ba EKEUMBU Holiness Children's Home. Naboko sanga nainto kedia geke oranyara koba gogotwara asogo gekiase chabisi chete jochego toka kinsamo chiricha embassy ekeroko genda nyakoe Gusii wa Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato sana nesato isana libere ejen. Teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Boigo na wowe kirananeke wakiao kiwanchani unabone indagira chianga ibirarero ibitamba by'abocene by'abanyaruka ibikoroto igatie binde binge imeya EKEUMBU Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyo y'uko kabere umwaka y'ibiri 2024 eyo kubahorokia obwanchani abanabo. Ndizi TV, you are our Valentine. Bitume bingameti. Bono nali Chitariki 14 cyakera umutinyo kaberekera umwaka iri neri tuko ryo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit shinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's yu mwakoyo nigo twerure korokia obwanjani bwaito gocha sabana ba EKEUMBU Holiness Children's Home. Naboko sanga nainto kedia geke oranyara koba gogotwara asogo gekiase chabisi chete jochego toka kinsamo chiricha embassy ekeroko genda nyakoe Gusii wa Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato sana nesato isana libere ejen. Teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Boigo na wowe kirananeke wakiao kiwanchani unabone indagira chianga ibirarero ibitamba by'abocene by'abanyaruka ibikoroto igatie binde binge imeya EKEUMBU Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyo y'uko kabere umwaka y'ibiri 2024 eyo kubahorokia obwanjani abanabo. Ndizi TV, you are our Valentine. bitume bingameti. Bono nali twari gutwara ligesa ligiye sengenje mbu. Mbiyama no mwancho mwere kwenda gotengere taseni kia Ndizi TV ya sevono kukwariga ni bena asomuro beri bweki na baragu ili yogiria buligwe kana samana ngite siasa na magenderero kurwa igase orogongo rwa Gusii. Igombi ya mwana sana karibu ere studio ya Ndizi TV na wote uchaka naye Mr. Dennis Mosoti ni maite enere ngakianga entangani kwa base Ndizi TV ya somo akoyo igo karibu aiga na wao kwani abarigereri na nakikuruchense mo chiri kwa rule. Mbia mono omuraria oyo mintondemo kuru Ndizi TV ase kerokende yo gutwarigania kuru hose wa gutambua abarai BW'ABASAE hose leadership ya BW'ABASAE kuru ase county to ya Kisii kerokende gochaga iga ase studio ya ino gosase eti ya Kisii kerokende gochaga iga ase studio ya ino gosase TV ase ngenjoko ya erera anene mono kerokende enafasi yo musae ase county to ya Kisii
Titangani kabisa ntaite guchikorera bageri asengencho yo wetambulisha gose yo kwemanyekani gucyase gitaseni yaito ky'abantu baito bagusi, that is Kisii and Nyamira. Njasa maritane nkuru kwa Mosoti Dennis Alaize Mbrembe is the nickname, ndigonde youth president asi county to ya Kisii and Nyamira. Ntubwate gento tokoroka the Gusii Youth Council. Gusii Youth Council igebwata barai BW'ABASAE kurasi county ya Kisii na Nyamira, because ya soro ngoritu rwa Gusii igotubwate chi county ibere cyo omunwa yomo. Igo ntete kwirari bageri goteba ngambia mono sana so gotwarika. Na inde ase ogoteba so bwangobu nonde ne secretary general yane ye council ya Gusii Mokeira Rogers nande batangambia mona sana so gotarangiriga igase Ndizi TV anene mono asengencho cyo gotebya BW'ABASAE baito asetwarure asetorochi na nkitwakorre nkitolengeti gokora ase amatukare bosio. Mbona sana senga ne yu anyage ko baga otebyo yamekere na Dennis Mosoti gira otebnere youth president ase county ya Kisii na ero munyakero gense me ya Gusii Youth Council bakuroka GYC ande kinga kiechi na resense meria avisio mo governor we county ya Kisii Paul Simbarati ensemo ya amangano yoko mosemi na kwa na advisory sa mero biringe tamangana ya BW'ABASAE tomanya amanga yonsi ipi mero bilikie bekire sa BW'ABASAE konekere tura ikamana ringete siasa ye county ya Kisii ndosangi ko boikana korende nimetokira wateva nayo mulikyo monene na kidoje bako bwate piro ibo ko bwate piro gatwara risakara ego se fende mwancho moriri na woyara ko bako mumanyi andake Ndiamo Steven alitangani kabisa ndio kwa kanga ndiamo asili tangoro kwa Roger Songeri inche secretary general ya Gusii Youth Council na ende una president ya Youth Council ya kwanire anena mono tro ose EKEUMBU kero erigere kyarigeri amangana ya BW'ABASAE igo tuachire iga koerera mangana ya BW'ABASAE ukwanira mangana ya BW'ABASAE ukwanira chi opportunity omusaya abwate across Kisii county erinde torolengana kito okinamo na BW'ABASAE asechinjira chile chingia asechinjira chia siasa economically and so on social Kameta yabuno munyakero ganda ke EKEUMBU kia Gusii Youth Council ebyo bine binge bya birororo ekemwake gachagete bwango iga tubate by'abana be university ko rwase chibunge wasensemo ye county tubate byombe BW'ABASAE dake byoko bakonya mangana regete obonchoreri koronde ngikerie kingao Gusii Youth Council ekoreta asingana yokogerero musae mbemuna seli swali lyo saseli boli lyo oyo minto moralia Steve ndemo especially asamangana Youth Council ekerenge kene kia Youth Council nogo terina BW'ABASAE bichi category ao abasi tubwate abanafunzi bichi university abasi tubwate abanafunzi bichi college abasi tubwate youth ba boda tubwate BW'ABASAE kerokende basomire barenga batabwate chigas ba graduated in different capacities tubwate BW'ABASAE bichi category ao tubwate BW'ABASAE barenga alia kerokende bakorre chigasi batararikwa lakini babwate ebiashara baokora kusobu onchorori asengencho ya kujikimu kimaisha. So egasi yaito intuka kende mune Youth Council no we execute roles chomosae ose asoko nok chi office chiritoro chi opportunity krekeno mosara nyare konyora yo nafasi yae. Mona for example as a national government intubate ngentokoro ka 3% procurement jobs ose space chomosae into the same na county government as office of women rep especially as office of women rep into nafasi ya PWD tugatwara women tugatwara youths ichinichi nafasi intubune council tugwenete co-enlighten okora asomuntu wekenya muri okora intokoro nga civic education BW'ABASAE bali bataraba informed barari ebinyoro batamaite sibakoro asibali na sibagochi konyara kubanokeri gusiko batabina ki this is the way forward igo error yo Kisii awuse Gusii Youth Council no konyara ko enlighten na ko civic education anana mona BW'ABASAE baito ba Gusii nga nkitugwene tokora na into musae tonyore yaki yaito
Nema tengo te abari nanda ke emechando ya Kisii emechando ya Nyamira ne menge tari raisi kutwara ababwata ni kurwense mo ya Kisii Nyamira seribu elimo korende Gusii Youth Council mote ibuna manyere ko valenta bonsia mo se moikira konte ibuna ndake mo konyi wo munyakiro gonko rutinse mo chiri cha Nyamira ko nyara ko ba ga koru korende ayibuno mulikyo mo ne bwekyombe na spokesperson bwekyombe kiga wikira boniga abora atebi wikira boniga progress kiedi mo atwarira inubune kyombe na kidumura atebe murachengere wikira bonekere mo korenganikere mo chagite na boniga asikeli mo akore bune kyombe Likangan kabisa nataka kutebia ndio wenzi watategerete across Gusii una lichi kolia Kenya in article 227 nditoete libaga lyomusaya lire very clear where tokonyora nga ndobwate chinga chinchira chingiya cyokonyora owerera nyobuya gati ya serikali n'abasaya ase lichi keli ngoteba lire nga 30% again tungere tukoka agpo. AGPO simply means access to government opportunities. Access to government opportunities ekinege ndokere aserichiko. Ekera tu achikulire luno musayo tu anyoranga abasaye ni tuturabange sa in Kenya and more especially Gusii. Ekero egonyale kananga ni tuturabange tukanyara kuto kwebolia. Why is it that nkige kogera ekero chi opportunity chigo che somo sai chali ko Mokeira tugateba nga baka tochamo unabasai elinde tochaki ko bwati lichi koliria the 30% eyere selichiko the president ne advisor yo governor inche no oversight program oversight officer Kisii county tukanyoranga otole in a better position otole asetra nyale ku access to opportunity echi esabasai bamito. That's why buna a president yapwana tukagenda tukuligirira ebitengo ao byabasai tukagirira yabasai be university mbaro bakole university mbaro bale kerasi nga kitogo kora tuchamo elinde to make sure nga twasumire chi agenda cyabasai igonga tuachakire esafari otole umwaka ukabiri kumwe serikali yachagete umwaka uyu kabiri tutagete kwipanga tutubike chi program chire amo chikoligiriri omusaye kira department ya serikali nimetandake kurengana ndake nobo tu kurengana no obaro bw'abantu nigo abasaye sense ya Kenya bare 70% buna sabantu 10 abantu saba mbarinse emyaka 35 imense ya Kenya na sabantu abonsipi 35% ekerengo kegoro mono sane kurwe sabantu arabasaye mbabu atigasi unoro muchando mone ndake orese Kenya se kati abali batari kirigasi abange babuna abasaye na no muchando nyakopa gukwandura se emyaka emenge torero murayibwense William Samoei Ruto asachingwa na otebanda abasaye ne mbara chigasi obali rigiri chigasi chinse chaisiko urende basaye mbara nyara kwa ba apply chigasi chiri usembara nyara kwa ba koira getambukiro kende gyonse irinde bayikire chigasi chiri timanye ko ruensense mole wetero umanyi buri gwatwarira mangana ya basaye mechando kire kweranda ka basaye abange utatware mirimo gusobo tere mechando abo bia muno muraria gento tokoroka somo no weke gemoro nga negligence yani okoira kero kende koko koirobo ngora osekero oro no busiereria. That's what we call negligence. Muna boniga teto kebeke gente kibronge akratoli no murikyo mona bwe youth council that the Gusii Youth Council tell specifically ntorigo di namana ye chama ntutogo dir ne ebiama bionsi to kata cross esengencho lengo kuu ra Youth Council na basaye bonse PVH category that is why not bana key ntobwa to ma etebiama or despite all the political parties to decide na basaye ba Gusii o chamo elinde torenga ki ngai embura ya cha gite goto tueria ninki to wone te ko korento muna basaye to ske to the next level liswali kwa bori liswali ligi sana muna for example as office of the governor to bade to koroka ajir in collaboration with the Mastercard abasa mange ba chire ali stadium bago soma for free ba waka nduchibesa for free mpaka tuwanyora abasaye bande baruti chikaunti isiko bono Nyamira, that is Bomet, Homa Bay, Migori bago cha basoma lakini kwa manyakonyara ngo musaye na ari Gusii ukurumarani ukurubonchari ukurubuge tutu lakini yatari gocha achagosoma lakini umuntu urubomet usekericho uchagosoma gaige stadium. What does it mean? Abasaye baitu ba Gusii
we lack civic education. Iko tubwa tubo sieria, tuwemete go chama tutabena ki the opportunity has come and we have to tap it and run away with it. So in Tumune Council, that is why we are going to form what we call a task force. You can see a task force no will execute the duties chabasai. In every ward, how many youths to work very idle? In informed. So you can see a council no make sure because we have youth leadership in every ward. In every ward. There is opportunity here. Abasai to perform in Tokoro CBOs. Abasai to perform in Tokoro companies, self-help group. As we speak, Omoralia, my brother Ndemo, to 40 million credit office of the county governor. Abasai when they apply when you are chibakonye for entrepreneur, for business and everything. Business power. Now, access to message, you cannot be able to be helped as an individual person. We come out as a group. It means we come say registered, but to a group, but to a doctor CBO, but we opportunity you access to message. In tomorrow youth council, we can talk in the pocket machine and to have a key. Chigrupu nchire formed, apply chi message. Chikamba nchire formed nabasai. By way opportunity. CBO nchiro, power carajarity. They are supposed to access these funds. So nakina ko ta na kiama sai ita bange ego babwato osieria. A president ya chire siko ya ligiri chigasi. But we are not supposed to access in most cases yaba saba babwato gisimi. They have smartphones. Instead of applying and online apply igasi abono kurama banesias ityo yariga uyariga we cannot work like that. Igona kinara ko tabana ki tuisigo tigo sieria. We chip in into serious business. Almost we have moved from one level to another level. Like sehemu ya Rogers ni maite kando no vuoro kando no vosereri obwanda ke Denis anya rekobaga ko sanga igoro yaye ni maite kando na mechana ne benga basaiba gwetere kora batari konyora chiga sigati abonto arochenga keyemo omokonyo borai wense rigadi gashagwa Keraringes University yemo hotelino nyumwa graduate gasinchiri skaiga alaito randa ke amonchori amanganyere ko bese semerio bokoli bwechigasi ilito akalukire chigasi chiobisi chenyera ko bachigokea echigasi chia technology buna eyudeni sakwarira manarengete ajiri agatie chigasi echi chiriya guseru chinkoro na chibona chiabere na rama bagabe na rororo asaba site manyaro inkikera akoru elinde libaga gose dirigati yaiga rinyare gostire ndabasai banyare ko ba empowered. Esababu nene tugutwale kiombe ke kiabasae Gusii una youth president ya kagoi okwana litangani no go access to opportunity. Chi opportunity chi avere limited na boto uwanjana. Lakini emitandao ya avere GNebla ebintu bibiko Gusii obokole elinde chigasi yatoka. Na kiye kogera ese framework lito gutwara unabasae tuabekire emipange yebono togo chikoye break. Keto ye break otogo chikonyora under the youth category abubale under the affirmative action bali bakuligererwa akichobichi au ndogo ati category tuwarolenga enjerengia yogo break ose yoko buna the umbrella yabasae noko wa categorize buna litwa tebali tangani toba beke chi category au elinde dalito ko manyanga ki abasae abagufitiga basae maroba manyeta mangana biashara entrepreneurship ya bali ba ko korama ngana biashara tu abatenga abasae baminto injiranse gaiga tuteme ko bugaterana tutale njiri bali ba ko biashara bali ba ko korama ngana ya masomo ndobugate basai programs chirese abarai baitu tuanyora toko ba direct banyore chi ebintu unebyo elinde by the end of the day ekere to koligi statistics je to manye to nyorenga ndobumanyete ndobugata basae bale asegete gose ne word gete within Kisii tuaba identify tuaba teringa ki togende essentially yiga lakini anene mono andente te kuirolera
Intubuna abasae lazima tuchikobeka umukioro munene sana ase okominyoka because inse kominyoka bwangu sana. Inse is moving towards technology. Nga kitura nyale ko embrace turusi obworo bole ime yaito bune sabasae tuchake kuligerera chi opportunity ekichiro gaiga ntuchaka kuchayana into asente na that is why twateba ke twari kuchaka nga ekeumbeke ekere nan patsa ntuli kuligerera nga oya kurwa sigera. That is why ekero kuligerera oya ale no mugabana nche ebosiane no mosike senator unyuka lakini ngo ikatole twataramo tweboli ki abasae nga turakore to access opportunity chire asense yaito igo ntwe private Nimaitagina magana rengete amagendra magana rengete abasai nimaite basai bale iskari muiboli ole iskari wegure chinjera ndake abare babasai bagendete gosanga abuna abasai baranyara kwa bagusuka bosio kobate iboli rinde osebirengeri bingao raboturikira go SMS line yabuko sio chinse mocha Facebook Ndizi TV News Digital chinse mocha YouTube Ndizi TV News SMS line ito no ere yabu ese kageta kitambe nibe ngosoma chi SMS na amabule no kore bona ndake singanende orongo rwa Gusii asobo chuli bwaera bwa umakabe bwibere meronge vere nevere toturengane riandake yakwaneru sana bagote batotora generational change esa manarengete oburai bwa borongo rwa Gusii inga kientanga ni pito atwara abasaya vange guse bali bote myake meke inse myake meronge 45 inse myake meronge 5 bagoso asebirogo byo OMCA korende ekenge chomonenda kekero kirikyo bo governor korari tanga ni pi andake omusae gose omuntu utareka imyake iliyo bugaka umugavana Paul Simbarati akanyara kobaga kubwa chikura cherenge chinkongu chikura chintanganipi twatware tandake umurwaniriri omokongu inse myake meronge 5 kagoso asekirogo timanyanda kayabuna Dennis Mosoti ingikeriyo kwirira ndake county ya Kisii gotwara gatia bagavana dio bwate myake mekepi mbie muno muraria misandemo. The reason as in why gose esababu yenene krokende abasae bayimukiri chinga kichogote bangatika tochoro umuntu krokende uri myaka igatwa gose krokende umuntu obwate emyaka nge yaito no okonyara kurigelinga mundo kituranyare go choro uranyare go twegerera because abasae abange nakikyagara omurikyo monate banga 70% of the population asensi ya Kenya nabasae. So it means n'abasaye nitutura abangi abasaye babere bakobeke egiato kerokende kibwato burro egiato kibwato bokong abasaye abangi babere bakoregoro yokuri kwa chigasi abasaye abangi babere bakoregoro cho opportunities chinyenge bachora barai baikaigoraria banyara konyora na kerokende mbali konyara ko inyorwa so enga kiyo bachori obobwairete arene mona kerengo kwa na igoro yo mugavana we county ya Kisii oyo kekeno represident ye county ya Kisii Simbarati gare beautiful abasaba mochora na kekende anyare gotora abasaba bange mesigo ase sababu abasaba babere bago chandika samangana employment osokorikwa ase opportunities mune jitwate ba 30% chabasae imbara nako egubuya igo bona abasaye batebere ngakitigango to choro umuntu kekeno uranyare ko bomurwaniriria ase county yetu ya Kisii elino kekeno usinanyare gotorusi chingi muno aso umuntu bweke usi usinanyare gotorusi obosoko so nakirata okoerene nigo sekero kwano o musound bwensi pio totegerete nga abasaye bange ibagutaka waka chikura against abantu babwate emyaka mengi ba kira abasaye elino kekeno banyare ko banyora ase misigeri kekeno babwate asamangana yokorikwa ni opportunities chirikere kende omusae atana konyora simya kimenge yabereke goita Nema tandake korwa sense merie metandawa se valivare nga sense merie vinyoro Rogers noro chekaine kobagati bali ya bali barengo mustari obosio konyara kobaga komakere koko mo governor Paul Simbarati kokase chinsemo ao timayana kiora tebe kakwa ngesi campaign chiri tofauti keri kwa rojanda kekere omwana siasa bona vaikira tebanda ure youthful nero gusabe kirogo nankiora tebe kiabete kiorora ndake koirira ekambi kware gwakere koko konyara kobage kobwa se chikura chiabwate abange bali babwate umanyi obonge bari kobori kiroge kiekyo mbia bono enarenge kerna rego twarenge campaign ya 2022 ekimaene kya mangana nkilinga omo governor nere nari gwakire koko egento nari gukwana economic abasae abange bachitu gwakachikura baligeretie generational change eye ya minetinga
ngo change tole obokole libwa kabeiro tochake utwara chinjira chingia chikole the fairness as a society. Egento nalgo challenge uburai bonde bwenzi boro including umugabanoro abwate umusigo mulito sana gekogera. And that is why tuapigeti go say abantu banje tugochora oyo governor president because nere advisor y'umugabana on matters youth. Nabwate ejukumu enene yoko make sure nga odelivire erinde agachire abasae erieta. Gekogera abantu bonsi abagete chikura nobomo sana baligerere tinga nkonyora bali chigasi buna bono ngo chikole tole koligere kere department yes serikali agriculture health water toligere nga eseri chikoli togote banga access to government opportunities procurement opportunities umusayo ndebwenzi whatever they are ngo access ba ekero ego chaweka togo chaka go access egende kigwateba ya generational change togo chakolete scorecard tonyebeke meza to chake kubulia ase a department ye eseri chikoliria dire ese constitution ya Kenya almost high null factor in the 3%. Yeah. Ikina kitu tate kuligeri. Igonga abarai bande bonds across mbabu atali bagali nene lions bogo chikuligeri linga almost high kulingana kuna lichikoligo teba null factor. Na intu buna abarwaneri babasai abatu achwalirwe sebiroge. Ngo chikote na tole tokobeka scorecard ya kiromurai totebenga oyo tachiye kuligeri amangana yabarai karamutika. Oyo na aligiretia mangana y'umurai oyibono gano tokoge. Aina. Comment what my brother osomuliki mwana we youth council akwane na ataka kende ko yaerera. Osikiro kende commentera. Etu abwate kertu aliko tokoro bochori bwa etete etu abwate ngendo tokoroka omurali andemo ngendo tokoroka team Simba. Team Simba ntu abada ba MCA. Ntu abwato mugavana ubune a leader tugatwara mo senator okurukuonyonka tugatwara a deputy governor Mr. Monda tugatwara women rep Madam Donya alafu tukaruo tugatwara naba MCA bwana kwana. So despite all the fact ekere chikura chiara ondinaro roje na ki ninyare go tap bantu gete ninyare go tap into my government. Actually, that is what is going on. And for your information, again, don't get a dog or castle at the interest. Amagani. Yakirumunto, Sekirumorai, Usamagani, Yabantabalitoko supporters, Usibako Wazia, Balibako Chikura. So, what I was telling you was one rather Saibandabons PSC County to Kisii. Abantaban Babiri Bakunyaro castigate, Osumo women rep. Castigate, go say. Bakuna ukwana igorobobe yomo senator osomo governor. For your information ndemo na senge incho abanda babataramanya what is into leadership unless babeke yatokeri abarayiba libabigete libaramanyo inti kero especially samangana yabasai. For example ekero murikyo yakoro Rogers ari omuntu o senator inchendo omuntu governor na ari omuntu odonya aba MCA mbaro intumuna basai kitogwene kora at the end of the day. Rogers ngonyo opportunity as a secretary general, as a senator. He has to bring that opportunity at the table of the youth council to have a loophole at the national government. What are we supposed to do as the young people? This is what we are supposed to do. Do we have a registered group? Yes. To a parade what 5 million to hear me. You get it? Intubuna basaibono ntoligo chikogenda into a political wing. Because when you talk into a political wing, you go to which koguru oche. Andake da kuturubania ke igoni mate amana randa ke roja sabe kare kete avisiao andake mano ko bori andake umugavana Paul Simbarati konyarari bagari ko bomo governor wetere sore buna youth advisor krekori andake mabagari atokire mabagari yobo kori atokire
youths representation ya magania youths aisane kire kurwe sore ekere kurwe semore ase engenjo yeyo omayete muna wono for example muna kwa nije ekabirenga muna yeyo mugavana tarakura kero kende kubika youth representatives as office yae because ekere simba so eto obisi uso mugavana so eto obisi ganyolete ntokoro ke wage bill asomon wekenya morere igoro kero kende mugavana uri orweto use regime eri arweto ya employee abantu abange paka nonye gavana ko employee abantu ba abanyene it became very difficult. That's why aliko chase abantu tokoro ka host workers usinanya ore injira yo fix abantu baye use bari kero kende banyara ituko mugwatsi use bare specialized in very areas lakini bali anyara de konyora bakemura uno inje nondo office as a youth advisor into what a beautiful people una office of the youth sports and culture no musaororo the chief officer youth no musaororo and isikuli cabinet yae na basae barora bangi ne chief officer cabinet yae ngima. So for your information tanyari to capture because of the wage bill. That's why serikali akona kuligiri naki which way to go. Nchira kingo kora nyare go factor in the issue of the young people. As a mangana advisory, as far as I'm concerned as a youth advisor. Ntoge nrete kora sige ntoko ke proposal in collaboration with my brother here Rogers. Tonyari to kuligiri naki ngonye employment te kunyara go key factor. Inki tura nyare go kora sa proposal you will capture the young people banyara go benefit out of this government. Especially ntoko nyara go kuligiri mangana employment choka. There is a chiga sinchiro to ya nyara gokora murabona mangana agriculture. If we are able to form korosia kwerende kitokoro kasomo no bekenya modero. If we are able if we are able korosia group muna basae EKEUMBU no tari EKEUMBU okay gosewo chamo muna basae tunyare goteba iga into abasae what we have able to come up is all about the CBO and the youth group na kwa nakali na kina kitoko nyara access chibesa chire office of the senate as young people na kitoko access chibesa chire office of the women rep as a youth council. The only thing that we can be able to do is to come together. The company kitogada registered and qualified. Ni company gete. So are we setting that company to be given a tender gete kore? Ose supply tents, ose supply chairs, ose supply no nyene mangana public system. Abasa abanyare go konyeka at the end of the day. Nima tanda ke ndo sanda ndego sanga mange korende roja sura sema yao Denis na kwa na rengete interest sema na rengete siasa gusema na rengete amagani nima ite ne serikali wa kerete ko komono sana kurwa sori timanya go semeri kulikuwa bwate kere kwa aliko nyakere koko amagani alikuwa ganeti yabasanya ariko baga kana gwetera ndake serikali ne county ekora uno mugavana Paul Simbarati no isara tanda ke igoro ya amagani yabasanya gerard geliukera bono litangani mbia mono na iruli baga no mo senator witwa Mokeira Chadonyonka kobe program officer ya oversight oversight ne ligo chikuligirelia obokoreri bwe serikali kubunyapara gwetera ekerugeke omosike senator ngeire na korwe se youth council ninde secretary general ngo chikotole koira libaga lyaito liyo gokora gendo tokoka evaluation monitoring and evaluation geretu akolde evaluation buna lina teba chinga kingo ikachire ekero twa temire ko waka audit office ao koigerera basaye ngochi tole koligerera ingano office ki ebwate ya toire access irengia iranyale go benefit abasaye baito buna nateba omwaka wa kirenzi na intumbono tuwe panga buna youth council ko ligereri chi program ao chire ase serikali buna president ya kwanire gaiga ndobwati chi program ao in the Ministry of Agriculture chi kwengeje abasaye ndobwati chi program ao in the Ministry of Health chi kwengeje abasaye ndobwati chi program ao in different sector chi serikali ngochi tole koligereri ngaki ase sector abasaye banyalire go benefit na ile buna aitikira gukwana otebirenga abarayaba bairu
chi responsibility abasae bagete chikura sana youth president very good percentage igo boniga abaraya babekeire amakaramotwe omusike omugabano ito abekeire amakaramotwe n'abasae bali siko gali mbaligereti nga kero kinde ibintu biri bakolete baganetiye kulingana ne manifesto y'omugabana mbigo ikera nabire at the right time ndo bisange ekere tuakondre evaluation tororenga biabeire usimbirana tuateba chinga chigoika kulingana na evaluation nilitogokora bono wetera ekerogonde bune program officer ya oversight na bonkunyara kulira chi record tuaranga magendero nalega onye tayo kulingana buno mugambi itomo senate idara totebi will just table totebe ngaki igaiga ugambi mbora kwaki ose basaye mbaranya ukonyeka kubwaterana no ne president ya ito we will be bade tuatebire ngango chitore ko korosinjira tokorwa a report which is abasaye we can be doing it annually kero mwaka twa collect press twa a society amangana aja basaye banyare gokonyo na hali se batara konyo twa yakonos ndake nimete Rogers kogenda tega tilimete na maboli ali abekiru ali andake abange bali bakoro cyane ko base e campaign yo mugavana Paul Simba atkonde boni ko ibekire bende andake Orange Area oversight gose kuri ile opokoreri we serikali ya county nse ya abisi ya omo senator mbaga ni komanya andake ekwa rwete so gwanja kwa ose no gutaigwana gwa chia ideology cha kisiasa na kina ende ngotebia basaye nga ekero e opportunity ya chire you take the opportunity yours almost like senator to akolere gasia monere and then to komwakira ngambu ya mono asengencho consider uno musai utenenera oversight Kisii county aina masikania manene ndete komwa eganga ya nene no gwakikisha gose no ko make sure nga ekiroge kenairwa aseobisi yo mo senator na akolere gasia effective ina rona ya kwa raisi go yango ni swali lyo comment na renge muraria tataka moto ni mate Dennis na bata mabodi aye ko ndayo mwancho murigire na boko nyara kwandira kubeka mabodi ya obene gwetera chinse mo chiri chimitandao korendo tareba libagerio mbie muno oyo my brother umurikyo mwana we youth council kwa muri swali lya kabisa muna kwera ni no commentera na commentera into twale kuwa kaza team na ndo bekirenga a opportunity akare actually you tap it and you run away with it nali tieka okwana oyo mo secretary general nero ngirete Simba long time ago, and by that time that's true they gonna call Visium women rep. So is the only person who introduced me as Sumo governor oyo ngete kirego kyobo saibono iga as a youth advisor. So for your information ntobate problem ye wage bill ase county to ya Kisii. So ekro mugavana atema we employee yege ndongere tokoro kalima ultimatum ekro mugavana soiro bisiga abantu barakonyara we employee awara ba chief officer na ba senior advisor. Those are the only people anyara the employee. Kaga nyitenga na kya we employee abantu bande akanyora nga roja sinjara yakoro ndoki. Mama ngale ko igwenta. Ochazi akayora rido buskonyo ko mutenga ya kwanye timu inabo opportunity ko redeki nira oko nyara okumnyoka uchimoino, lakini that does not mean that we cannot work together, because he's the only guy who knows this trend kusonero manyire chincherechi chia siasa muna tuwaliye dichikura. Even I remember one time back agwete kuruwe gali igoro. So it means he was ugly as someone weke nyamororo ose gari ngine chimbo ose gari ngine kera yo corona kitoko ire chikura tokonya basaya baitu tokonya bantu baitu bagusi. So koba as oversight does not mean that we cannot work together. Even governor himself ngokorari gazi no nyonka, and even the women rep himself herself, despite the fact of some political differences. Umeta baraibali kiraba children na bakonyora kende sometimes back baliko igwana akega, lakini at the end of the day bacha baigwana na bakorega siamo intumura basaye. We are enlightened, tuabokire tumesinduka kutoka uzingizi.
So we have also to come together, despite all the political differences or variation. That is why we decided into what they talk about the rule of law, the Chico, the Youth Council, the Tonyo Musaika UDA, Amani, and everything. We kato chamo tu ikaranse meza. Tobori na ki tuarura asega. Ngaitore ngaitoko genda. No nye tole byama. It's all about the interest. Ngito okora muno musa Gusii tusuke from one point to another. Thank you. Nematinga ito ente kwa niranda ke igoro ya ABW'ABASAE igoro yeli bagari abanda kese amagana rengete obokoreri bwa serikali ya county ya Kisii nimaite bakorereke boikaro ndubuna ne timu ya sabete chekura amwe ikora uno mugavana Paul Simbarati omo senator Richard Mumonyonka amona omo women rep Doris Donya Aburi gati abande korende asama tukabwa ngoiga abaki chekura bali mu asabete mwense chekura kere mwale kwa kere koke kambi embaro bakwebole ndake nakibone yanyare kanire wekera boniga andake yaro kanire buna omo governor igare nseme yemo torero msemo yo mwimere pasa matukabwa ngoiga kago tarana ke nenseme ngao ya kisiasa kwa neli bale go saba chikura so bwa mutima nyaye kiora tebe igoro yekyo ese abikore bya bango bya kisiasa mbuya mono buna lina kwa nalipanga ni ekero abantu bakwenda gwaka chikura abakwenda gwaka chikura babwata matumaini manene sana. Number 1 abagutaka korora namba gwata machi mbabwate chipara mbabwate section ya kachambuyere nzemo yegisemi for example in the county level ndobwate ECD ngambuyere ndobwate binte binge na ekera barayi bakogenda amo koligi chikuleki ngo ikaranza baramo ba bond bakwara batware amangana abo buna bakupanga. Okay, egente kenene tokwebolia ase to ikaranza the 20 kero monto kero murai ochorire ekerokie ao ebo mo MCA ebo mo jumbe ebo mo women rep ebo mo governor ebo mo senator egasieri omwananchi amochorete koe korari omwananchi oyo lisiko gaiga nero kumakia matemu igonga kero murai nagendete gukora matemu ngaye na kero omwananchi akakaki nari at the right time mwananchi achagukola achatebeka ki okay oyo ntwa mwaite gasi yaye aburugere bituma oyo tukamwa atole chingende oyo tukamwa atole chai oyo nde tukamotebia au teriko waroli ekero chikura chigwa kwa ekere timwe korosigwa style nere korosi engo kuruga ubukima abantu baramo bakurwindagira naharo gusibye bintu naharo gutomolero naharo koleta amachi naharo koleta ubusie indagira yakoraki yaya ekere indagira yayire yamana gusanga kwangule igo egento nakwa ninkiringa kero murai abana inji abalisikuga mbaligerereti nga amajukumu alia gusega sieli baetwe ngoye kora bali. That is the most important thing. Manche morera ndake roja siko nanje tendagera sana utumeka chinjira chirichie chindagera korendete manyanda ke korena na roja saute bana kabara imaga yogo choru kromo tarute chira chia na kromo takuira enchire ngawa roche ira mkonye kemichira ruete timanya osenko itabore osenko chiranore na engana ya roja kokene ndana komenta ko seko ya ramona roja sia kwanire in most cases gose ekero krokende omuraria umwana siasa ndo wensi pia chira segeti egentokere tokoruke manifesto na guidelines yo mwana siasa akona lyo mwana inchi chinga kichiri akuri gichikura inero mwana siasa akorendoki akobwate lakini ekira sekirogo egentokera konyora krokene korendeki kibetereti awene tokora maybe number 1 number 2 number 3 kwanyora number 3 ne wenete koba number 1. So liswali kwabo lyandringa asama tukabere nyuma etimwe ya mochiri kororekaranga ngosukire kando kwanyara usonyo ngosukire kando maybe donyo usukire kando gavana kanivya chinkwana chiaba jana yekoro ku asomo nobeke nyamuriro nga conflict of interest abara ya babonspi bamaite ntokoro ka they have been in power for so long
anything happens in between nabo mwananchi arabe tabanya. Lakini according to me na according to the youth council, the only difference here is the conflict of the interest according to their manifesto. Hingi kiwere kuja number 1. Na bora nyole gavana de kugura mariogo omo senator teba pending bills jiwenete wa kanwa. Usekwa nyoro mu women report teba maybe ntogwenete kule machipara for the first time. Because what should come one naboko nyole gavana aroche ngaki namba ye mongwenete ko maybe kugura mariogo kwa nyoro mo senator atagite burning bills chiakanwe kwa nyoro mo women rep atagite maybe chipara chiremwe. The conflict of interest koma konyora chingwana cha korintoki cha itanire. So koma konyora nga at the end of the day oyosukire ucha nkungurari oyosukire ucha nkungurari at the end of the day abantu abwika bachamo because they have to listen bakora abantu babegazi kosie bakorete chikuramo na inde baga campaign yamo na bataigwana wikabaigwana because tuarole keke weapon. At the end of the day intubura bananchi we are expecting abana siasa aba bakorega siamo baigwane na libaratora ndukuruka unity despite the fact yomo senator are oversight a oversight yomo governor under the constitution bunere. That is how it should be. Ega yomo senator no oversight chiba siri chikuru to national government because no mo senator wechiru kikishenga chiba siri chiko cha second government they are working, they are doing they are doing projects, and that's how it should be. Nega yomo omo MCA no oversight omo governor na kumumaki risk card moto morana kwa nyiresano mbori na kiye gasi umujube ngaziki timete usengo chole gabo because omo governor wabele gakorwa ni wese sana se county ya Gusii especially South Mugrango andake Dennis ndago sabonya ariko kubatira kwensemo ya kabere ntoria yuamo na yandare ngeta kechibura buru cha beira ikanari abasa na babeire gati motete bya yuonsi pito korwase omotimo komoke igo korenda seboniga ndore ibirengere bya bari bagandete uturikera SMS nsemo ya Facebook ndo chaiga Vincent Momanyi awate ba following live from Nyamache Boys ndo chaiga Metusela Mogire awate abuna following live from Bosongo Chituka ndo chaiga Boaz Oichoe ate abuna welcome youth president Mosoti Dennis and your secretary Roger Miller ndo chaiga Emmanuel Manyange ate abuna Rogers Ongeri and Embrembe are the most brilliant youth leaders in Kisii region. Timaiti korende Emmanuel na maite ndo chaiga Boaz Oichoe comment ate abuna nasikiza from Nakuru ndo chaiga Justin Siocha anasema kwamba is watching kindly. Judith Hill ate abuna hello EKEUMBU crew, happy weekend to you too. Ndo chaiga Kennedy Okongo anasema Dennis bado ana support governor yenekene kwa nichi nkwana rura iga na agendrete kovaga como support mu governor. Ndo chaiga Nicholas Ogega ate abuna na MCA Michael Motume Masige East tuko pamoja katino MCA Michael Motume kuruchise mochirichi ya Masige East ate banagandete kuvuati umuroveri kwani abantu ba Masige East. Justin Siocha na buate libole gatorera limaga yomutima kati aba at what point do the youth separate playing politics of the politicians and unity for the common good? Is it automatic for the youth to foster and advance with the political utterances made by the elected leaders as long as it benefits their respective political office? How best can blogging be molded to be used best by the youth and shun away from spreading rumors, propaganda, insults and hearsay? Ayonspina anyo rivolria tabe nalitota kira tukorana korua sense meria omotimoko Kennedy Okongo atabuna hiyo team Simba so far we are supporting Simba wengine nyumbani they have done nothing ebrevengeri bya Kennedy Okongo ninochagani korasogega bado agoteba nagendrete kubwati umuroberi abungati abari bagendrete kubeka amagani abo namabori abo wetera chinsemo chiricha Facebook na wanyambono kubwata na into onomuroberi beke ombugia siasa na NDEMO Steven Roiga tobwate Rogers Ongeri oraiga sestio amona Mr Dennis baote bya mange arengeta mwana yabasae sentra ubaisa na stese birogevyo nabo maitinka toyo komiga gasi aito no kwa volia mabori matoya machibo mutima komuko to koirana
tuchasense moyo mweri ya omuroberi bw'EKEUMBU gya siasa genda kugwati Ndizi TV aiga no gwansuoma Gusii. Chitariki 14 cia kira omutinyu kaberekera omwaka eri neri tuko lyokorokia obwanjani ochiase bari twanjete, yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit tuishi na mi. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'omwaka oyo nigo twerure korokia obwanjani bwaito gochiasa abana ba EKEUMBU Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kiria gike oranyara ko bagugutwara asogo gikiase cyabisi chite cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekeroko genda nyakoe Gusii wa Kisii wetera sinamba inoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato sana nesato isana libere ejen Teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Boigo na gugwikirana nekewa kyao ky'ubwanjani unabone indagira chianga ibirarero ebitamba by'abocini by'abanyaruka ebikoroto egatiye binde binge ime ya EKEUMBU Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyu y'ukabere umwaka w'2024 ebyo kubahorokia obwanjani abanabo. Ndizi TV, you are our Valentine. Nyabeta kira ritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti sano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime amariogo yemete nigabeire richibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kurwa bowenia wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko kurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kurwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaire amange ande karawo ajine ndobwate chi machine chigo kumureka chiaro rangi kerobobe tigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na ichigo tateingi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo abana abandi machine yengo murekera yarora metando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bako guikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo aseste jechigari otwakire simi ase namba chiko bwatia 0737746368 Gose 0712526764 abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwense akara bwachire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubia morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole
Temana soko ndago tengera Ndizi TV mutimukore nge Mokeira tene la sento ndio mweri omurobiri gw'EKEUMBU gia siasa isitogo sanga mangarengete siasa arengeta magendro kwa ya manyaso meserero gatobwate Rogers Ongeri amona Dennis Musoti kati ya abarai babasae sechinz ebirengo au ase county ya Kisii otebia mangarengeta abasae chinchera bara nyare kwa bakwegendereri kerikera korubu ya kisiasa kwere kibuna magendro anyarire koba ngakoba buya konandake mtwaro ile yagote narorobe obori bori andake buna mwana aya Dennis Musoti Kwenye ese kisiasa, ese monero rora atokora ngenero ya kisiasa, ese njote bala magana ya magani. Kuronde yeka sanda ke wetere nse meliore, kueva. Ono, kirikone wase morayate, keve, kwenye rumonto kegereire, wase monto korire blogging kwa personal mono, ese ngencho, otigiro bongo buaye, onyare kubwate kana mono sara nse meli ya siasa ale, mono tima nyanki ora kwane gorenga nene. Na kike ora to otwa yendo tokoroka gose obubwatani ntumuna basae ebe Gusii Youth Council. Abasae na abere kumera na barabo ose tu abere to kumera na barabo na basae bechi ebyama ao muna bina kwa na kare abasae mbale kerokende bagendete konya kurama abarai bakwenda personal life togendete kuna kobatebi na ki siasa iyo ilipitwa na wakati igo tutagete gutwara siasa to kwagiu ose into ideology. We agree to disagree or we agree to agree. Intumuna basae na botogo temamuna William Ruto na asiekeretu the housing levy. Lakini tuacha mwina tuate banga yaya na ikia maguta agaja 208. Tualigere likerie kia tuake credit. Kerie kebe tuake kasif intumuna basae. Igo musaunde bwensi pio gotoka kuramu murayo nde bwensi ocholide eyiye to tabanga it's prohibited. Yani titake iripi as a society. Igo tutagete tuigwane ntochigwana nonye fiscal abasaye bane bale bakomana si group chi WhatsApp group Facebook mpaka baga nikorwana chiseki amatusi amangana mabata ikwagacha ekorokana basaye ntuli machua intubure Youth Council etete kubata ni abasaye boss pibechi category ao kubatebinga kogenda personal aso omurayo ndebwensi that's very wrong. Murabona igama amachi abasabana banga konyoronya kora magabana abana kora maseneta bakora mu women rep bakona to personal life. We cannot supposed to subscribe in those things. Igo tutete kwa basaye tore machua upstairs togo tabanga kiraba musa omurai flani ngwa promise tieke utawancho tokonye ekeretoreri yicho ya basaye tubwateri yogielimo murayo tayo utato tegerre abo mujumbe abo MCA abo mugavana abo mujumbe osabo meseneta osabe president kwanza nte tekoreri bagiri koreri mugavana itubwe county ya Kisii ngambye mono ntu ataka korege ntutokoroke youth summit umwaka uriyo era lakini asenye chokonye chinga kichiaere agatebati gato Yesuki twako mutienyo yo kabiro gocha bo mwaka yo 2024 iko tubate program yo ko reach out abasaye bonspi na basaye bonspi ekretura abarangia semesa ntoga nirigo kora siasa iyo tutakire gochamo tuteben kikero for the young people despite all the political affiliation or our differences lakini wikatochamo muna abana abamo tweboriendo na ko lingeri na ki titoligo chiwanje itubune Youth Council omusaye kusaba saye kurama barai muna abasaye mbali bandi bakurama barai omuntu omuntu charo mano minto ndemo wakuru chikure ballot 1 2 3 bako muntu atangazo wa certificate it's not 1+1. Then we are yearning to be leaders of tomorrow. Tutakiriti kwa barai bamambia ngoja ntogo sikabara ibarebiro lakini tukaturaga nitusikwe Nimaitene ribori ya boliri nese basaye bonsi bakobwati nimaite gweso biria kemo sebere senge nchomba ro bali ndake gaikirange no murai akwendo ego bongo bwaye pi kire biro bongo bwaye over monsieur robot nawo te bugende nseme no agugende nseme genda no agugitima ndake roja so semioraru tumakwenda engane ngao litangani kabisa igintonali gukwana gusinali gotebyo musayo ndugwensi ontegererete ase Gusii yaito kona Kenya ngima una the youth president mbora atebire
ekerenga geito buno musae litangani ne interest yo musae eke maine kia mangana nkelinga nkonyorere abasae bale in different political sides kisiasa, which is normal. Egento nale gusaba abasae bono twikire kinga kitokoba tugotwara independent minds twachaka kuanalyze na intwinga ibintu bibigokorwa mbire boronge gosebire bobe warore egento tutatargetinkelinga twaika into twachaka gutume kwa buna abasae twatume kwa kinga kichonsi chikura chiaera gere chikura chiaera dire batutumiaga ari bantu bakobitira ondi kinga kigo ikatia magenderera abasae badaita gokonyu abasae ne baigwa ekero abagambe bobwate crisis naliyo konyora bakwinyora abasae abana barabu wetera ese gesongo toko de galbo out of the galbility kwanyora ngabachakire ko kurwana kisegi. I mean, we are not there. Almost I on the buensi wherever we are in Gusii na Ndonzi. Chinga kicheikira bono tuwena kurwana na internet. Tigatunge jini tandai in a positive way. At the end of the day, uko manyange simie yale na yutumia na agora bundles. Ikere na yutumia. What did I do? Ndogu ata banga basaha bange bakora content creation. Ndogu ata basaha bange bakora a lot of things gonna write online writing. Ndogu ata basaha bange bakora ibintu binge entrepreneurship. Abantu bakora nonya marketing online. Bakora chibesa. Lakini kwanyoranga group y'abasaha embaro barabuba ikaranzite egasi yabo no kurama kose no go criticize abarai and ons. Enariko basaba chingaki chaikire toko irwanirira bunabasaye ndake watera abuna andora ndake ase wiki yokunsana ndibirire siasa le commenta chinsemo au tarense meria merwe ngana yagikeru sana ebicha chitago akisana engakiandake ababugatani bali bakumwegerera ndake umugavana wensemo ya Meru mosu batekawira Mwangaza na bali benseme ndake bakumwegerera Mitikali Nturi bakomusana asoma gorenge bo murayibu wense Dr. William Samuel Ruto radio girio channel ya beta sensemeyu asama tukabwango iganaro chinsemo cha South Mogrange nsemo ya Kembere naro ndakumusangakano gwa magenderero kwanyara kubako guturubanibu ingana yakwana irusana kisiasa se wiki chia bwango iga chiabire chindura chindebune cyura nda chinsemo cha South Mogirango asetu akwanire sama tukamagega iga kora iga sensemo ya Bosongo dore naro kumusana chinga imyaka ya mwako yo nyara kubako gwetagatia chinsemo au chia boda iyo sense jere ya mose yende gakora Gusii andake Bosongo kababa tatako bwa Bosongo abande barwe town mapema na ese vyonsi ipi rokorigereri n'abasayi bari katiyari bari bakorwanari biriko barayi bari bakora n'abasayi ndake bakongusana aiganari ayobuna youth president ensemo ya Kisii kidora kwa rigore y'abasayi na ndake gotatume ku kisiasa koreta make libere access ariko ya komenda ekine kitoga ndrete go spearhead ose ekine kitoga ndrete korere muna mtumuna abasayi untugwanete go change chimbu cheito ase miaka yetu bono twaikeire ensi yetu ya Kenya yaramukirie, especially what happened in South Mogrango recently. We are condemning it because amasasi akwa South Mogrango no nyina abantu mbale batana kuiwe bunduki na kieko buga afadhali mtutu average demonstration amangana ya kisiasa mtu mmoja mwana lisansi ligo waka. So we want to condemn what exactly happened in South Mogrango. Na indente tukotebya abasaye baitu ba Gusii because South Mogrango nero lekaneta ba Gusii abasaye bakuruta magena mungi na mogotu takuruta igena omugaka takuruta ligena abasaye na bagutume kwa asukuruta magena na okore bintu gete bitariko gokimwanya bantu nje muri murayi w'abasase county ya Kisii nare usaba abasaye baitu especially bali batu mutuligiriti ku South Mogrango ebintu mbere turanyare okore bia byo kubwatsi abarayi baitu neba tuwaje disimba tuwaje tigusono tuwaje diosoro tuwaje tionyonka tuwaje demo women rep asenaro wenerete kodivanere politically but not just coming physical because nabora ruterigena obugeno muntu mungao gwako ake mamomino
uswake tato mino uswake mumro mino uswake mwisiko mino na bora ruteri isazi obugene oporete aye waka muirio wake mumro mino uswake mwisiko mino. It's prohibited. Amangana siasa na boto bonete kurwa na se mtandao usokwa na somunu lakini koikera paka chinga kitogwa kana live bullets, that's prohibited. Igona goteba sabasae bali baitu ba Kisii County borders onye kerokene muri koigwa na muntu gete you better leave aswako genda use otige kurwane segi because umuntu okurwana ogoite segi murabono abantu baitu mbakugai gabosongo sana no muntu goitu kwa na bwate tato mwana bwata abana bae guse na bwate family yabo is very much annoyed. Intubura basae usa kurase county ya Kisii eto tete specifically ngonye bi interview chikogenderera ngo chikotwara tole youth summit na ande tete korangeria guse byombo bya security okora investigation na muntu no wensi urabwatwe aito korutarigena kusokorte bunduki omuntu ina wanete kubwatwa na koimukiriwa egetambokero lakini ndete gokwana iganji muno murayi bw'abasae kurase county ya Kisii omusiko soro no musike simbarati. They are young people n'abantu bagwenete korokereria abasae asibakurwa nasibarure nasibagucha lakini mononkorotota umusae usoro berera kurwani simbe wodi elibo ikanga twice amatanga nekara kure basari yari kunyarikana nga kerokene simbe urwani we constituency ngao usebo machoge usebo nchali usebo basi kanga nari tuate bagasimba na bwata magoso lakini bona kurwani with the same word not once not twice inchirara goteba muno murayi bw'abasae kurase county ya Kisii ntubonete gotiye bintu munabiri tusuke from one place to another totebe ngaboro yaikire senga kitubone goteba ngaki ingoye tingwa njeti is better I walk timbasa gwatene mukutano because the moment tingwa tene mukutano otoko crash onyole twarwa nese. That's why Kerera Odinga bado mukutano ga Gusii William Ruto tale utwara mukutano Gusii akabate usino wazingicho Kerera Odinga bado mukutano Gusii Kisumu William Ruto akari Mombasa. That's how tuone toka siasa ya ito siasa is very mature era atuire from one place to another place. Nema tengana ya kwani ruke goikrano na bali bonsi bagwata amato banyare kwa bakoigu na mweba kwenda kubwatio muroberi kwa EKEUMBU nimetero dia sinyare kwa baginkoira na asore ko ndetanya kwa bagingo soma SMS na bonko inseta geka ende to yandre no muroberi okwaboria igoro ye buruburu yarorekanete meru wakwana chiburuburu cyarorekanire Kisii. Number 1 una tu akwanire chinga kichai kirebo niga tueteire tuetandi chinga kichiria chogobu abagambi wherever they are inche bune secretary general y'abasae ba Gusii ututagete ko chikobwatirana ne ebyombo byonse by'usalama twanyolire nga abasae mbaro abandi bakoleta chiburuburu batari ko Gusii yaito etabi yoko mochamagena etabi yoko butorana nenchibeti etabi yoko buri chinsara etabi yabeire Gusii abantu babiri ba coexist nonya nekera tokoligere nonya siasa yaitira kera tokoligere history nonya nekera omogaka onyonka no mogaka nyachae ba kabeiro ase siasa ya Gusii kiro mundu ari kogende se podium bakwana mangana abantu bayategerera bana laisi bate banga uyu naisaine uyu taisaine ntuwa nagoika asicingaki abasae ba Gusii bakurwana na guitirani ekenyinga ine mumere mbesana igo murayonde bwensi ogo planet nga buna togo chikusuka kuchimotu nonya nechinga kitogo chikwana chikuranga ngo chiko mobilize yale alete chiguni gusengo rubogere alete chiguni kurubokuria alete abandi bachagwa kachigundu kibinde bimbi kwandiki mbio otogo chikomechwa nga abasae bande bonsi asemole buno gwa keruna musa una murayonde bwensi buna
mambimoka ogende gochikwa kachingobi esa matanga na gobua barai bandi umurayi unoyo aye moto tebie na intutogende gari no ase bitengo bi usalama tumo report na ende turue press iga gutoke benga ki iga umurayi oyo na tebete nga abantu babe mobilized abande babe basabire juzo nkurwarari baje kurwanya abantu baito Gusii ejonense yomulembe tiga abantu batwale tolerance of high level elinde na lituranya gukimyirisa ku BW'ABASAE Imata chinga kitende gosanga igoro ya amangana regeta ABASAE turasanga mangarengete amangana rengete abasubati nandake kunyara ko baba gosuki ubosyo no yabara sensemeri ya amangana ya ABASAE amange andake chisegine ngakie nyinge na bamura bakorekana ro korende amatuka bwango ige totorengana ya kwana iromono sana torro kurobekano kongerero ensemo ya Kisii County chinsemo cha Nairobi ogo itu kwa rekanire kwa ndake kwa baiseke abaiseka bake ese ngani ya rekanira ndake na mandare ngetobwanchani ayande ama kongo manyani kikegenderete mona ese twaranda ke rita wa eni omoise komo ke wime kemerongevere kakoja koba kagusiri boguma bwaya sobo tutukanu chiwiki chia ita tokarra starlet wa unere kagusiri ogba bwaya senchira yogo tutukanu eri randa kama ndamana mange koba rero chinsemo au kimenda ke igore nganeye ayabuna youth president Petra igoro krokende ya bana abaiseke kongentwa krokende igoro tari abaiseke ko babire bakongentu muraria abana abanta bange useke uri ke babire bagusiria obugima bwabo asenseto ya Kenya na isiko ya Kenya amangana gendreta sensi eito yabantu baito gusiria obugima bwabo igara amangana mabisana neto ko yagikeria lakini mono ntumu n'ABASAE usabara BW'ABASAE twari korwe warning go cyase abana ba minto abaiseke muigwete egento kego trend ni kinyumba chikoro ku BNB kinyumba kiri self contained konyora abantu bakorangirwa cyo konyora umuntu ngentru itirwe egentana ni mutana kumanya usimugendrete kona kumanya ubutuku bugendrete kona okorekana mbaro abandi babwate paka chemical bakoranga paka ABASAE cyangwa itubare musaja na bakorangirwa ngainwa n'abasani babiri batatu wendo wakwenyundo mutwe kinyenyundo ya kabere okwa onachwa magoko onachupa ko mubere umanya kobekwe barusie gento tokoroka gento mono bakorigi negento tokoroka private parts moraria private parts that's where tubadi kidney liver and other parts batagete pande bachigo chioni ase chinse chaisiko ebira bye biashara bigendrete bono iga mono bire chinsemo cha Nairobi na Mombasa igo twala gotebia abantu ba minto pero muro cha bana bali baisike bago itwana ubanchete because yo bugima bwabero bokongo economy yabere igoro mono sanchiyo so that is why kromo isekara angli usa BNB akomnya katali kurigire magata akomanya usina makuri arangeli igo twala ko basaba mtu muntu kokogenda ase manyanga ningo kurangiria kayogo chia chinseire kokogenda ningo mokogenda kabo so take your caution nga ma abantu nabo no musani agutumika ukurangeli onyore wakure igo entwala te yasa baita se asensitu ya Kenya osase motegerete emaragoba yabono iga onye no muiseke twara umusani oyo mumanyite ndo manyekanete kusonye tubwati tiganya sacha kurigiri umusacha abasacha onye mwarangeli iguna abasani baino twara okobua kuko manyanga ningo moko banere abasacha abange ekera baitiru bakobe kwe polythene paper babe kusene container bakabwate ngendo tokoroke chemical okomururu kwabero ngori baumuraroche muraria baumuraroche bono muntu tari gotoka abanta bange bari babolire emyaka batana gotoka because baitetu bakabekerwe chemical bakarusi body parts private parts chikaone kwa to different countries so ebinte ebimbike ndrete okorekana mbiro byabeiro mbiro ande mbirabo egento tolote BW'ABASAE baitunga ki kakerense ya demonstrate kanyengima igono koru precaution nga ntugwenete kumanya nga intu BW'ABASAE e value ya ita sensinereri ningi tugwenete okora kere kirunge because in the most cases ebinte byokorekana no nyina abairi n'abasani usaba ibuli mbariko nyara bamanyete umuiseka basoka kurumwaye ose umwanafunzi asaka bayite hostel school umunyoka sata manyeti negentaho kromo ibuli tamanyeti family tamanyeti kwaja konyora nga breaking news umwana geto itirwe igo tiga ABASAE ba take precaution na ndebo manye ngabono isiko gaiga ne kubaya
nimatengana yukwanya kwana ile nimaiteroja sorikire point konde ni mweli bagase ekagetari getambe tugochokora na kense mutagwatero ya EKEUMBU gia siasa kati abali baje kwa bagotorikira SMS chabo nindo chaiga Honorable Fred Mapoa ati abuna we are in team Simba nindo chaiga Kinaro Komba ati aba people claiming to represent the youth need to be independent and not allied to any politician or political party. Waikire. Lucas Jeremiah, whatever, we need facts. Tell us what Kisii County has done to the youth so far. For instance, students who get internship in various departments in Kisii County, are they paid? In the Department of Infrastructure, we have a lot of students who have pursued civil engineering, quantity survey, electrical engineering, and automotive engineering. Tell us how Kisii County has considered those students for employment. Lucas Jeremy. Joyce Bota out there. I am following live from Nyamache Bobasi. Well done, our oversight program officer, Mr. Ongeri Rogers. Ndo chaiga Kennedy Okongo. Ateba kama mtu amefanya political science, utaki tukae mtandao tuongee Dennis, we must discuss. Andake yo Kennedy andake osomete political science, na ata kwa na kelia sometere, awenda bere so mtandao, ate mateme korigi propaganda ya igana erinde, aigire bintu bilia sometigu, bia mangana propaganda, mangana siasa, mangana machiaveli, korende nimaite Kennedy Okongo, nimaite nwanjire, korendo gwati amacheko na andake, abagane tobata igase studio banyare ko babagusanga. Timaita nake tochikoba tochikokora andake usanga twabwate Rogers nimate bwate chipoint kurenda insearch ta kaibere naboko chisanga andake engana oyo mwerio okwabuliri swali igoro yobononti bwarorekanire ase abana baiseke kona abana bamura across the nation birine bintu byo gukumisana especially kera tukobiriri mitandao konyora umwana uwo muntu angentire akagutoranwa asengincho kerokende batayigwana n'umwanci oye egento nari gukwana neke abasae bonsi bare Gusii yaito enari ko basaba chinga kirabire chingong sana lazima muntu onde bwensi mugo kwana nere ase umutandao manyango muntu kwa muchunguzi onye yanyali kandenga ngwa ndole kumira umuntu uyo tikakugenda ebweka because I know mbono mwamanyana ayendi kwa minyoka mwagenda kiya byenbime umuntu utamanyiti kabere serikali nebwenete ko set regulations on establishment of Airbnbs across the nation. Tiga uboli kibotoko amachiko abeko regulate opening of Airbnbs because ekero Airbnb go jako mushroom kwa nyoranga Airbnb tebuga tinonya CCTV inside kwa nyoranga yani buate privacy ere igoro bona abantu bali bobuate birengereri ebibe abagote ki advantage bamanyanga twanyurira se turanyara korera ibintu nonyene kyateka tayo nonyene watchman ye far away igo enale gusaba abasae baito babe cautious anene mono tiga tuteme ko ba independent because yendo kekogera anene mono abasae baitira mana unayega noko kon buekere chinjira aho abantu bakuriye ubusiye abantu bakuriye togoro uchiraiga let's concentrate gasi endeyons tongo paratari zwa tu achire uneke umbekia basae osemia basae bamito nga nchera kitura tumye chingira turanyale komeka korosi livelihood ekokonya abantu bantu genda kora online writing nyora chibese chiao genda tugachingoko nyora livelihood yao inerera nyalo kokonya kabere intubuna EKEUMBU ngagerete nindu togo chikoba abantu abatangani ekanso ya youth ntangani go suggest again we go boy child empowerment fund the second lady na baiga ntuage kuana ne kanso for today's ngaenda ngakwana nere ngamotebinga e program yogurate yo empower abana bamura ototagete kugusaba onye chinjira chiro tonyore a fund a Quran the boy child empowerment because I can clearly a spectrum ya youth
okoranga youth youth empowerment nero, lakini within the youth ndobwate girl child, ndobwate boy child, you get, and of course people living with disabilities. Lakini a lot of emphasis has been given to girl child, which is okay, but again we want similar emphasis to be given to boy child. Elinde na litura nyare ko korwana n'ebintu biribigo challenge umwana umura dawa za kulevya na manande y'ubutimu. Kwa hiyo go appeal to the government of Kenya nga kerokende keramo kuliri boy child, I mean girl child, na hindi tuwabasabi muliri the boy child. Roja sinema te birongo sukabire arenga kwa ngana yo mari konde tiga anyare ko baga komera mate anyare ko ligi ngana yo mari yo inseta eka aseka getali getambe kono to chokore sencho ndo amonda na bontora some message tunyore akuboli tunyare ko batosoma Dennis akonya kweba ngani ndo chaiga hata babuna sheria haifanyi kazi but ubabe na rote abuna Dennis, you have a great mind, wish you contest for 2027 for MCA seat akoro kwa Isaac Atandi from Iterio. Yocha igayo dauteba BW'ABASAE serikali erobono ya tumekire abasaibo be nebrengeli bio oyo mobo lo turikire message yaiga haroteba hai Ndizi TV. The Secretary General Mr. Rogers, ujumbe tumepata, but our youth president seems to be biased being anda yamangana kisiasa aiganari karende bine birengere bibia yandake tiandara erietaria ni amakade buna Ronald Moracha korwa chinsemo chirichia Nyakoe ward chinsemo chirichia Facebook togochio kora ndutachaiga Honorable Fred ateba let's avoid violence andake atabana to see bleed ndio wa lead andake yungati ya kirika bayoge gosangu korende obere tugucha kiromo chaka no kiravoniga mbeyamona seko somuroberi Mr. Dennis, yes. Mange tuwasangire ngane ayo mweri so sebi wa mweri asode koregereti mbyemono oyo minto muraria gose oyo minto my brother Ndemo asenye njo kerokende yogo twariga niga Ndizi TV kerokende tunyare ko yaerera ama magania manene gose amangana y'abasae ntubono ase umuntu w'igiswahili badanga sisi ndio kio cha jamii nintu ekarore ky'abasae kurase county ya Kisii na Nyamira na ndebono iga egori twa setri na endu yanega iga omurikyo monene we youth council n'abasaye bali hospital ko represent ya Gusii yaito kurugago kibosyo ntobwate kirenga nikirenge kiri chikoerera gaiga itete gusukiguchia to the next level to gusaba umusaye oito ara hospital motagerete ingana linde hospital kende kwanyare konyora ligo chandete to face ninchu ntobwate officiate we exist tubwaterane to konyo umusaye na ndaba sabange babere bakonya guturutamagira buna nturi basaye usinge myaka ya chini tutete ko bateberero gaiga ntubado nabasaye na ine ntwarike proposal na Secretary General yanenga igotogocha kuritaya at the age of 45 years ekere to execute duties chomo sabe ya chia tegereirwe cheiwe kanire to the next level to gotigere gaiga igotokobeke gariero che oyo mintondemo kuikatoiro musaye to the next level igewende kendora getiga saiga oro muraboniga birthday yare ngetale shina mojo mutenyo mbona igete myaka 32 onye kimba obona bantu bakoyere mu bire program yababgana agotire ono nalinde bono musaye ndete go spear head steering onye negete 32 igoni mbwate myaka renganke 35 etatu igoni mbwate myaka 3 igo bade yiye 3 kuro 3 mpaka 45 ini myaka renga ande iko kijege kora kijedi tuli so nare gotebia basaye baito ase county ya Kisii na Nyamira nga digatobe abasaye twabere tukubuka kurase gitaroime tubwaterane tosikabarai tokorega sierengia asomo chandole toikanamo ndu ya ready to face problems ya basaye baito babwata ase county ya Kisii anene mono bono ntete ko sababa basaye baito ntubwate ntokurunga jiri center umugabano itatu igolira ali ase county ya Kisii ntubwate studio free abasaye bali babwate talents babonete ko chagalia krokende batere busa babwate talent ninchugali nyasaba seseni monyuma chimaya
Kembe ya muno yalo kare na Dennis Mosoti andaga goteba kote mari kurosiri chiko se emyaka y'obosai neru emyaka 35 eike 45 ndake tima itigo se nanya ari kurinde karanyare nabe utigaire emyaka 13 yokujara kubaga ko musai na ndimo igwa mangana BNB na maita pane chikiateka security na bato manyiwa mangana BNB andake na boko kora research ko kutumeka Dennis Mosoti konde tugochikokora ingana yo Mweri Rogers Mbuya mono moralisti bine ndemo ditangani kabisa ndagete kuira libageri ya bene ko tumama kwanyane ase omusai onde bwensi Gusii esabeka kabere kingo basaba asogwanja kwayo omusai ndo baisa ko ba involved as a segi ende yonsi koleto no na siasa. Number 2 toteme kuligeri chi opportunity kire ase andonsi toteme kwirwanirira bunabasai totamuze tiamo bunabasai abakagambya barani nabo bawo cyane batutumie kandi batari ukigane ndekenengeyo igonde ko basaba toteme kwirwanirira bunabasai we focus toteme ko make sure ngani tutokobe kielelezo kyomurembe ase Gusii yaito because a generation ye ne yaito totakole tibono ngakijita nchikai yo. Mwemono sana Mr. Rogers Ongeri ase okosemi okwanyare ko bakorwa mona Dennis Mosoti Youth President Kisii County amabaga aliara ororo mwanya ko mo kosemigu tara nsemo ya Kisii County ensemo ya Jiri Digital gatemero bigende yo yabasai genda ko bwati Ndizi TV kiremuro birondo nsyo mogeni warache doko bikire gotera nsemo ya amangana maiya nase bali bonsi mwanya ko na into kurutwaga chagete chinse sato ne nusu gwikira bone to ikire chinsa isano natage kankeigo atebabuna mbya mono ko bana into olintas mabirenge riviaye andake ankyo kande kuno cha igekenya diokonga ateba president uko sawa abungati yabali baturikeire chi SMS katebuna mbya mono ko bana tuchakiro mochakano gwikira boniga wikire bosio ntasutwaro mogeni ndomo ngao toisaransaiga mabule no monyabeke tosanga mange kurenda sebono mbebona sekobwati emuroberi twagwatorero umuroberi obene kurira mangana ringete abasae twarobotko buya genda gotengera Ndizi TV aiga no gwansubo mu Gusii.